Дзӕуджыхъӕуы Олимпаг парчы кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн равдыстой ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгонд мультипликацион кинонывтӕ. Хӕрзаудӕн мадзал «Дружный двор» сарӕзтой республикӕйы культурӕ ӕмӕ ахуырады министрадтӕ. Гом арвы бын Дзӕуджыхъӕуы чысыл цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст ӕцӕг бӕрӕгбон. Бахъӕлдзӕг ма сӕ кодтой алыхуызон ӕркастытӕй, кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Сабитӕ бакастысты сапондоны тӕппузты равдыстмӕ ӕмӕ фӕйнӕ сӕлдӕджы лӕварӕн райстой. Ацы цымыдисаг программӕйы фӕстӕ та сывӕллӕттӕн равдыстой Винни-Пух иронау куыд дзуры, уый. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ фӕнд кӕнынц иннӕ хӕдзӕртты кӕртыты ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕтты дӕр саразын. Уыимӕ ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ районты дӕр. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ирхӕфсӕн акциты хуызы сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр бахъуыды кӕнынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц ӕмхицдӕр. Раздӕр дӕр уыди афтӕ. Кӕрты сӕвӕрдтой дынджыр экран ӕмӕ кӕсынц кино. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма нӕ бафӕнди, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр равдисӕм аргъӕуттӕ, кӕцытӕ раздӕр цыдысты уырыссагау, ныр дӕр цӕуынц уырыссагау, фӕлӕ нӕ ахуырады министрады руаджы ахӕм рӕсугъд хъуыддаг ӕрцыди, ӕмӕ уыцы аргъӕуттӕ ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагыл, нӕхи мадӕлон ӕвзагыл.